Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Good afternoon. Akulaku muli bwanji konse kumene muli. Tsopano apa tipatsanepo tsopano ma update enieni tsopano kuti zakhale bwanji kunja kumene kuku. So tiyeni tifatizenda step by step kuti tizimanga understand, tizimvetsetsa kuti chikuchitika ndi chani. Lero ndikufuna ndiyambire apa. Ndikupatseni ma ansala, mayankho awanthu, amayiko amene Donald J. Trump adawapempha kuti apite ku Strait of Hormuz pamene Iran yatseka paja pamene paja. Trump anapanga post anaipanga post kunena kuti China, UK, France, Japan, South Korea, not North Korea koma South Korea, akuti tipite pene pajapo amene kukhudzidwa tipite tonse tiyeni tikaduse ku Strait of Hormuz tikathana nawo pamene anthu akuyera tikathana nawo tikadutse pamene atseka paja ari pene pajapo akatseka. Anyway, ndimafuna ndiyimeka pamene papa Trump akwauza maiko amene wa UK tiyeni tikadutse pene pajapo. Imene ndi sign yanji kutanthauza kuti chani, zimene zikutanthauza kuti chani inuyo mumamenya kuposa wina aliyesa, mumatibula inuyo kuposa wina aliyesa. Lero bwanji mukwauza UK mnatu kana pampano UK kuti alibe ntchito ndipo ndi anthu osathandiza pampano mnatu kana UK. Inuyo ndinu omenya kwambiri, mufuna anzanu apite pene pajapo cholinga akaranipo akafepo panthupo pali risk kale, panthupo pakuvuta kale a Trump. Inuyo makamaka olo inuyo chabwino amene mukuonera inuyo zoona pajapo. Anyway, akuti iwo amamenya kuposanalesa iwo number 1 kuna kulikosa koma akuti pajapa after apitapo ayesera aphulisira unazoti Iran sikuseka apa kwauza anzawo tiyeni komano amene mukwauzawo ndi ndifuna ndikupasa misopano ma reactions, ma responses, maya amene kodi anthu amene wawo ayankha chani, maiko amene wawa ayankha chani. Ndi oyambirira tiyambe ndi China yankha chani. Komanso like Trump, I think kuganiza sopena pake I don't know kuti chichika njani kwambe tonse tikudziwa kuti China nthawi zonse imakhala mbali ya Iran. Itha kukhala kuti ikumaoneka ngati akhiti limodzi, sometimes itha kuoneka ngati sikutenga mbali pa zimene zikuchitika kuti munake ifuna itere komano timadziwa kuti behind the curtains, kuseri kwa makatani, China nthawi zonse imakhala ndi Iran, right? Even panopa zida zimene panopa Iran yatsimikizaso kunuza kuti iyoyo ndi zida za mphamvu zimene ziphwasulire masitima odusa pa Strait of Hormuz kupanga clear mphekesera zimene zimamveka kuti China yatumiza mabomba amanapangira special ophulisira mastima ukoko. So meaning kwene zoti amene utsi sufuka upanda moto zinamveka choncho ndi Iran yatsimikiza kuti tili nawo tsopano ali m'manja mwathu atenga kuti, right? So Trump andisakudziwa kuti ma satellite amagwisa ntchito pofuna kupanga locate, pofuna kuona kuti adanali pati chenchena kuti tibulise pati, amagwisa ntchito ya China, sangagwisa ntchito ya GPS, fa GPS ndi America. So zimene zonse Trump akudziwa koma why akuyipempha China kuti tili mbiri mukaduse pajapo. So tufati yangane mayankho. China yankha kuti China yankha kuona kuti ifeyo to be honest ifeyo chimene tingofuna tingofuna zinthu pakhale de-escalation, ceasefire, pakhale kukambirana izizi zithe. China sikufuna kutenga action imene ikwerezereso nkhondo, ikwerezereso kutsogolo. So meaning ngono zoti China sinafuna kuyankha kuti ayi koma China ifuna ikhalenga kuti akulu mupita kumano I think bwanji tingogwisa ntchito njira ina bwanji, like kupanga kuti ntchito nkhondo itha papa. You understand? So answer ndi kuti sitipita akulu. Tabwe
10 tipiteso pano ku dziko la number 2 UK imene ndithu yanena kuti ifeyo makamaka I think tikambirane kaye tikambirane kaye the same thing. I mean UK imapanga ngati munthu uja amene akuopa America komanso kwa ukuso sakufuna like komano kuti anene kuti sitikufuna zukanika so akuona kuti tikambirane kaye kunoku akambirane kaye ndi mwina akambirane pala last time muso ina chikuchita amwene panthu tigwisa nawo ntchito mabezi anu tiphutisire Iran ife bezi kumano mutha kungokhala kumangopangira defense like kumangotetezera mabomba kumano sati kumapangira attack anthu ena Trump anakwiya and this time and afterwards pena like nkhondo pena Trump amatira wina kale paja Trump amatira wina nde panamara ifeta tufare bweso pano Trump anakana tawina kale osabwera so kuno koma nkhondo iyi I mean muweruze ndino kuti awina kale kapena sana awine like zokhala bwanji so this time also UK na kuti tikambirane kaye na feso tuone kuti tipanga bwanji chifukwa nkhani imene ndithu inalipo ndithu and ku parliament anazayankhula ndithu kuti akuluakulu watilole nkhondo anthu ena nkhondo yongopanga yopanda maplan parliament ya UK kumene chabwino ino tendloye ku France yanguti akulu ifeyo plan yathu is unchanged siyosintha ili mmene tinakhazikiramo that's all basi momo basi ife ngatili kuti John tili ku GCC tili kuma countries aku gafaji nkhani yake ndikungotetezera anthuwo ngati mabomba akubwera madrone akubwera ife tizingokhangati kwawaka koma ife tilibe mtima oti mwina wake nkhondo tijoine nawo. By the way, France ikupezekaso kumene kuma UAE ku Dubai chifaya ndifoti pali treaty anakabira kaleso kuti tizikutetezana. So yeah, that's it. Ifeyo ndifo umenya kwambiri tizikutetezana. So France ikudziwaso mbali yayo kuti izizi sitikulola nawo. So France, it's a big no. That's it. Period. So tiangane ku dziko la Japan komanso South Korea. South Korea nde yangoti I mean South Korea and Japan no response. Sana ngene jose angokhala chete. A South Korea omwe wamene akatengera chida chawo chowakhala mabomba defense system chicha akatengera rumene kucha pacha patriot kuna third chinali kumene kuchako acho sako kusonzoti ali North Korea kafuna itha kungochita azina zake sumene mucha popanda soma kuti makuti. So I mean iwo waliso ndi mavuto awo why akayambe zo joina kuti akadusa pepa chapo to be honest anthu mwina akupaphwekesa kwambiri koma ali panthu paja pasipophweka right. Trump uyo panakhala kuti ndikophweka Trump uyo yekha nakapanga and maiko yo nawo amaganiza kuti koma iyeyo amamenya kuposa aliyese bwanji sakudutsapo yeye afuna ife tidutsepo amaisira kudutsa apolisidwa Allah ndiye ife atiruze ife tikadutsa pene pachapo no singagwire. So tione kuti kwa America anthu akumaganiza bwanji ndiyang'ane panza former Secretary of State papa tinali ndi Marco Rubio. I mean the Secretary of State Marco Rubio, right? Koma tili ndi former wakalekale Secretary of State wayankhula kale kuna kuti America okay itha kupita kwapanga control pende pachapo koma it's a risk jopieso kwambiri kuti akapange zinthu jopieso and miyoyo yambiri iluziro empachapo papezeka makashotezi papezeka kuluza zinthu miyoyo pende pachapo tikapanga. Look to control the Strait of Hormuz. In your opinion, Secretary Esper, is the U.S. Navy capable of controlling the Strait of Hormuz? The U.S. Navy, I believe, is capable of controlling the Strait of Hormuz, but it would be a risky mission, and that doesn't guarantee that there would not be any losses. And so I think at this point in time, what you see is the U.S. Navy, if the reports are correct, are declining to take on such a mission because I think
They know that the ships, cargo ships, energy carriers cannot be completely protected at this time because of the wide range of threats. You have mines, you have drones, you have ship-to-sea missiles to deal with, and I imagine they're not entirely confident that they could deal with all those threats at this point in time. They're probably going to want to use more long-range munitions, continue to destroy those targets before they commit to that mission, would be my assumption. Winaso? Secretary Panetta, how risky of a mission is that, in your opinion? I think it's a very risky operation. Anybody who knows the Straits of Hormuz knows that it's a very tight strait. You can easily target ships going through the Straits of Hormuz. They're laying mines in the straits as well. So they really do have the ability to shut down passage in that strait, which raises a concern, very frankly, that tells us that, you know, when you're about to go into war, one of the important things about a process of planning for that war that used to take place in the National Security Council was that you really do look not only at the objective and how to deal with the threat, but you look at the consequences of the war. And, you know, my sense is that this administration has underestimated the consequences of this war. Njophezo kwambiri kuti mukanuse pali pemba chapo. So yeah, ngandimeleyo. Malawi cameras.